Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bitamim bi khair wa ba'd. Saya muliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, ibu ayah, abang-abang, kakak-kakak, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertamanya kita memanjatkan setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kitab itu di atas. Ada salah. Kitab di atas. Kitab hijau. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena dapat sama-sama berkumpul pada malam ini. Depan dekat tempat duduk Ustaz. Untuk meneruskan bacaan kitab Idaman Penuntut pada menghuraikan yang kusut dalam bahagian ilmu fiqh. Penggal yang pertama, karangan Tuan Guru Haji Abdul Ghani bin Haji Yahya rahimahullahu ta'ala. Kita dah masuk, sebelum ni masuk perbincangan dah berkenaan dengan air musta'mal. Dah bincang sebelum ni air yang terbahagi kepada 4 bahagian. Yang pertama, air yang suci pada dirinya dan menyucikan benda yang lain. Yang kedua, air yang suci pada dirinya dan menyucikan benda yang lain tetapi makruh menggunakannya. Yang ketiga, air suci pada dirinya tidak boleh menyucikan benda yang lain. Tahir, ghairu mutahhir. Yang ketiga, yakni tidak sah diperbuat bersuci dengan dia. Saya baca balik sebagai ulangan. Jadi air yang suci dan menyucikan, yakni tahur. Bahagian tahur yang suci dan menyucikan ini terbahagi kepada 2. Ada yang tidak makruh, ada yang makruh digunakan. Yang makruh digunakan dipanggil air musyammas. Air musyammas. Apa? Ini air yang mana terkena dengan matahari. Syamsun, musyammas. Manakala air yang mutlak, yaitu tidak makruh ketika mana menggunakan air tersebut, yaitu air yang suci dan menyucikan. Kemudian bahagian yang ketiga, yaitu air yang suci pada dirinya tidak boleh menyucikan benda yang lain, yakni tidak sah diperbuat bersuci dengan dia. Yakni tidak sah, tak boleh kita bersuci dengan air ini. Yaitu disebut air musta'mal. Apa makna air musta'mal? Yakni air yang telah digunakan buat mengangkat hadas basuh yang pertama pada wudu yang wajib atau mandi yang wajib. Ini maksud air musta'mal. Air musta'mal maknanya air yang telah digunakan buat mengangkat hadas basuh yang pertama. Ini angkat hadas pada wudu ataupun mandi wajib. Jadi wudu kita, pertama air tersebut yang mengenai pada tubuh kita pada wudu, basuh muka, basuhan yang pertama tersebut, maka basuhan tadi disebut, kalau kata tergugur masuk ke dalam bekas yang kurang daripada 2 kolah air yang sedikit, maka air tadi jadi musta'mal. Kenapa? Karena tergugur daripadanya ataupun air yang jatuh daripada ketika mengangkat hadas basuh yang pertama, ataupun mandi yang wajib.
Demikian juga air yang telah digunakan buat membasuh benda yang kena najis, padahal air itu tiada berubah dan tiada bertambah beratnya. Ada dua air mustakmal. Yang pertama, air yang digunakan untuk mengangkat hadas, ya, yakni yang basuhan pertama pada wuduk yang wajib dengan mandi yang wajib. Jadi terkeluar daripada wuduk yang wajib, wuduk yang sunnah, dan terkeluar pada mandi yang wajib, mandi yang sunnah. Jadi wuduk yang sunnah, yang bukan wuduk wajib, tamam, maka dianya tidak disebut sebagai mustakmal. Tamam. Mandi yang wajib, kalau mandi yang sunnah, ayak yang kita mandi dengan niat untuk mandi Jumaat contohnya, ataupun kita mandi dengan mutlak niat, tak ada niat apa, mandi sekadar untuk tabrid, menyejukkan badan, air yang gugur masuk ke dalam bekah yang kurang pada 2 kolah, jadi mustakmal? Tidak jadi mustakmal. Kenapa? Karena tidak terkena dengan maksud dia. Karena air mustakmal, air basuhan yang pertama pada wuduk yang wajib ataupun mandi yang wajib. Yang kedua, air mustakmal adalah air yang telah digunakan buat membasuh benda yang kena najis. Ini air mustakmal. Jadi air tadi digunakan untuk basuh benda yang kena najis. Najis duduk di atas kapet. Kita nak basuh ataupun duduk di atas kain kita ni, kain pelekat kita. Kita nak basuh air najis yang kena di atas kain pelekat kita, air kencing contohnya. Padahal air itu tiada berubah dan tiada bertambah beratnya. Dan air yang kita guna basuh tadi tidak berubah dan tidak bertambah beratnya. Contoh, bekah besar ni, air banyak ni, sikit maknanya. Air sedikit dalam mazhab kita Syafi'i makna dia apa dia? Duna qullatain, kurang pada. Maka ayat tadi dikira sikit. Sikit banyak bukan tengok dengan bekah. Sikit banyak dilihat dengan kuantiti dia. Jadi ini sikit. Satu timba. Sikit tak ke banyak? Dia kata, banyak satu timba. Tak, sikit. Sikit pada istilah. Karena apa? Karena kurang daripada 2 timba. 2 timba banyak tak? Tak banyak. Sikit juga. Sikit pada istilah. Jadi jangan tengok banyak. Ala lafzin muayyanin bimakna muayyan. Maksudnya sepakat satu kelompok yang tertentu pada lafaz yang tertentu dengan makna yang tertentu. Apa benda tertentu banyak kali ini. Contohnya wuduk. Pada istilahnya fuqaha, yakni para ulama fiqh, maknanya pada ulama fiqh ni adalah kelompok yang tertentu yang mereka telah sepakat dengan satu lafaz yang tertentu, iaitu lafaz wuduk, dengan makna yang tertentu, itu makna dia istilah. Jadi kalau kita buka dalam kitab Nahwu pula, apa dia? Al-fa'il marfu' al-fa'il istilahan. Fa'il istilah. Apa makna dia? Fa'il pada istilah, iaitu pada ittifaqnya para ulama nahwu, lafaznya fa'il dengan makna yang tertentu tersebut, maka makna fa'il apa dia? Kaza wa kaza. Jadi itu makna kepada tadi melihat kepada kelompok tertentu dalam